Bantukin caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Amen. Hmasa bik ah hika i ummi upa an dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Caan hun ṭha ngaingai nan kan on le ni zongah mission kong chim dingin caan nan ka pe caah lunglawmhnak tampi ka ngei ti hi run langhter ka duh. Cun hika i a rak ummi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Zeitluk in dah Pathian lam ah nan i pumpek, zeitluk dah Pathian nan dawt ti hi ka hmuh tikah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuni ah mission he kong he pehtlai in tampi kan thei, tampi kan ngai cang. Natein tuni ah cumi lak ihsin zeidah kan theih, kan hngalh a herh, zeidah kan theih a herh timi hi tlawmpal sharing vun tuah ve ka duh. Voikhat cu hika i kan Hindu Church Pastor U Chang He, U Chang He, Pastor he kan i chawn le zeidah chim ti ahcun na pa hi hodah a si ka ti le cule ka pa hi missionary ka ti le cule zeitindah na pa cu missionary a si a si khawh ka ti le oh ka pa cu missionary a si ka ti cun khoika dah a ṭuan a ti le Kawlram ah a ṭuan ko ka ti le a si ahcun missionary a si lo cule missionary a si ko ka ti. Ah, cucu zeitindah missionary a si khawh a ka ti le ka vun chimmi cu missionary timi cu zeidah a si ti ahcun missionary timi cu anmah an um bal lonak, an kal bal lonak hmun thar ah an va kal i an holh zong ai dang, cun an ei inn zong ai dang, an sin ei fen an culture zong ai dang, hmun dangpi va kalmi khi a si ka ti le aw cuti maw amah Korea contact bantuk ah kha ai ruah le annih an ruah dan cu missionary timi cu ram pakhat ihsin ram dang i va kalmi khi lawng khi missionary an ti. Tu anmah nih Africa te hna tampi an thlah, Kawlram te hna an thlahmi lawng khi missionary tiah an ruah. Mission timi hi he pehtlai in missionary zong hi mission ihsin a rami ti kha ka vun chim duh i tlawmpal ka run chim duhmi a si. Tuni ka chim dingmi tlangtar i ka chiah dingmi cu zeidah a si ti ahcun mission lungput ti a si lai. Projector tlawmpal kan vun zoh pah lai le. Kan tlangtar ah mission lungput ti a si lai. Tu kanmah hika kan church hika i Khrihfabu zong hi Chin Mission Church kan ti le mission he a pehtlaimi Khrihfabu ti hi kan theihmi si. Cucaah hi Laimi lakah cu Chin Mission Church ti hi ka thei bal lo. Hihi a pakhatnak si. A ṭha ngaingai ti zong ka hmu. Cule hika mission lungput he pehtlai in tlawmpal Bible kan vun rel ta lai pakhat in. Okay. James palinak a hme 14 kan dihlak in vun rel u sih. Thil ṭha a si. Okay, kan relmi Bible bung caan ca kan dihlak ca Pathian nih a thar nih thluachuah kan pek piak ko seh. Mission timi cu kan theih cia bantukin missiological term in cu missio Dei ti a si kan kan hngalh cang. Mission timi cu Pathian ta a si. Mission timi cu Pathian i tuahmi a si. Kanmah nih tuah khawhmi kan nei lo. Natein kan tuahmi cu Pathian nih a tuahmi ah kan i hrawm sawsawh kha si. Khakha mission kan tuah kan ti natein a taktak ah cu a tuahtu le a neitu taktak cu Pathian a si. Khakha missio Dei ti theological term in an auhnak a si. Nihin ni ah zumtu Khrihfabu Laimi zong hi tampi zumtu kan rak si. Hihi cucaah kanmah zumtu nih mission lungput timi hi kan neih a herh ti hi chim ka duh. Ziah tiah cun zumtu kan si i Mission lungput kan neih lo ahcun zumtu cu kan si ṭhiamṭhiam. Natein zumtu phun dang deuh khi kan va si. Zumtu cu kan si ṭhiamṭhiam. Mission lungput a nei lomi cu zumtu a si natein cu zumtu cu zeitindah kan kawh lai ti cu UU zumtu maw zumtu sawhsawh khi kan ti lai cu. Tu Kawlram ah cun laphei sign ti bantuk ah kan kal ah khi lakphak te hna kan ca khi UU laphei ti bantuk le she laphei ti bantuk khi um cu. Ka chim duhmi cu khami kha ka chim duhmi cu zeidah a si ti cu zumtu zong hi mission lungput a neimi cu she Khrihyan maw she zumtu khi kan si. Zumtu dik kan ti lai cu. Ziah ti ahcun mission timi hi kanmah zumtu nih mission lungput kan nei lo cu hohmanh nih an nei lai lo ti hi hmaisa bik ah run chim ka duh. Cun mission hi zei ruangah dah next kan zoh ta la. Mission hi zei ruangah dah kan tuah a herh? Asiloah next Pathian nih zei ruangah dah mission a tuah ti hi biaruah ding a um, biahal ding a um. Zei ruangah dah mission kan tuah a herh asiloah mission hi zei Pathian nih zei ruangah dah a tuah ti hi kan theih herh, biahal ding a um. Mission hi zei ruangah dah kan tuah a herh ti ahcun asiloah Pathian nih zei ruangah dah mission a tuah ti ahcun minung hi kan tlau. Cucaah kha mission hi tuah a herh. Thil pakhatkhat kanmah thilri kan neihmi pakhatkhat a tlau ah kan kawl. Cule khami kan kawlmi kha hmuh ka hmuh kan duh ṭhan, kan kawl ṭhan khakha a si. Mission timi cu Pathian nih a tlaumi kha a rak kawlnak kha mission tinak si. A tlaumi mi kha a rak kawlnak kha mission tinak si. Cucaah Pathian nih mission a tuah zongah hi amah strategy ni biuha tampi a nei ve. Tuna kan Laimi khi kan zoh tikah cun a hlan lio ah zumtu kan rak si lo. Natein Pathian nih ramdang mi Western lei i zumtu pawl kha missionary in a rak thlah i zumtu ah kan rak cang. Natein tu ahcun khami ramdang pawl kha missionary pawl kha ra ti loin Pathian nih zumtu a simi Khrihfa a si cangmi Laimi pawl kha ramdang ah an kan thlah i hika i kan rak phak hi a menmen a sawhsawh a si lo ti kha kan theih kan hngalh ding kha biapi ngaingai. Ziah tiah cu hlan lio ah cu anmah nih kha an ra ramdang ihsin an ra le anmah nih sponsor an rak tuah. Natein tuchan ah cu Laimi pawl kha Pathian nih ramdang ah a kan thlah le Pathian nih kanmah kura i ṭuan ding kha an kan duh caah hika ramdang ah Laimi tampi kha an kan thlahnak si. Cucaah kanmah nih zong mission hi rian lungput hi kan neih ngaingai a herh ti hi ka run chim duh. A pakhatnak ah point thum in ka run chim lai le tawi tein mission lungput hi a pakhatnak ah zeidah a si ti cun mission nawl pekmi kan si. A pakhatnak ah nawl pekmi kan si. Nawl pek timi cu comment, comment pekmi si i chim sawsawh khi si lo. Tuna hika kan dihlak in rianṭuan ciomi kan si le nawl pek timi cu kan thei cio lai. Tuna boss kan boss le nih rian an kan fial silo an kan chim tikah hohmanh nih kan el lo si lo mei. Kan el ah cu zeidah a cang lai? Thil pakhat khat a cang lai, lakha kan ngah lo silo le rian te hna an kan chuah khawh a si. Cu bantukin hika ah nawl pekmi a si. Hi vawleicung i boss te hna hmanh nih nawl kan ngai ah cu siangpahrang a simi bawi laklak i bawi, siangpahrang lak i siangpahrang a simi kan Bawi Jesuh Khrih nih comment nawl an kan pekmi cu zumtu kan dihlak i zulh ding kha a si ti hi ka run fianter duh. Cun Jesuh Khrih hi zei ruangah dah zulh a tlak hnga ti ahcun amah nih amah kurai nih hika vawlei cungah a ra i amah kurai nih mission kha a rak tuah ruangah a si. A pahnihnak ah zeidah a si ti ahcun mission timi cu pungkarh ding a si. Pahnihnak kan zoh ta lai. Okay, pahnihnak. Himi kan zoh ah kan theih khawh lai. Mission timi cu a pungkar a ṭhang lian thluahmah ding khi si. Next. Oh, pungkar ding si. Mission timi cu a ṭhangcho ding, a karh dingmi kha si. Mission a karh lo ah kha cu mission a ṭuan lo tinak si le cun mission a karh lo ah kha cu mission zei kan ti lai, a hmin sawsawh men kha si ti kha run chim ka duh. Hnungzul Jesuh Khrih a kong kan zoh tikah Jesuh Khrih kha amah lawng rak si nain zeitin ah a pungkar ti ahcun hnungzultu kha a ser le minung 12 minung 12 an zul le Jesuh Khrih a chih i a thawh ṭhan hnu ah kha Pentecost ni ah Peter nih phung a chim tikah mi 3000 nikhat ah an i thlen le an pungkar ti kha kan hmu. Khaka in vawlei cungah minung tampi an hung pungkar le nihin ni ah zumtu cu le vawlei cungah a tam cem population lu kan si cang ti khi kan hmu. Ziah ti cun mission kha tuah kha an i din lo, mission tuah kha an kal peng ruangah kha mission a pungkar ti hi kan hmu. Cucaah next hun ta lai hika kan hmuhmi cu zeidah si ti cun oh mission pungsan cu khiti pungsan khi si la mission timi cu khiti a karh thluahmah ding khi mu minung pakhat ihsin pahnih pahnih ihsin pathum khiti karh thluahmah ding si ti khi pung pung in ka langhternak a si. Next. Oh, tu ah cu khi Christianity khi percentage kan zoh cu 33.32 percentage a si cang. Cun Muslim hi a pahnihnak si le Hindu hi a pathumnak. Sim duhmi cu mission an tuah tikah kha zumtu kha a karh thluahmah. Cucaah kha mission timi cu a pungkarh dingmi kha si ti kha kan fianter duhnak kha si. A pathumnak ah pathumnak mission timi cu mission is action. Mission timi cu a tak i tuah dingmi si. James nih zeitindah a sim ti cu tuahnak um lo zumnak cu a thimi zumnak a si a ti. Cucaah nihin ni ah nang le kei zong hi vanram ah phan sehlaw Pathian nih zeidah an kan hal lai ti na ruah? Vanram ah tun ah phan sehlaw Pathian nih paisa zeizat na nei, vawlei cungah motor pa zeizat na nei, inn pa zeizat na sak, paisa zeizat na khawl khawh ti kha an kan hal dingmi si lo ti hi ka ruah. Pathian nih an kan hal dingmi cu ka caah zeidah na tuah ti hi an kan hal dingmi si. Cucaah mission timi cu action a um hau. Cucaah mission lungput kan nei ahcu action kha a ra chuak dingmi si. Cumi action a um lo ah kha cu vancung ram kan thlen zongah kha zeihmanh chim ding kan nei ve lai lo. Cucaah zumtu dik UU zumtu si loin she zumtu kan si ah cu mission tuah awk ding kan si. Pilot nih vanzam a mawng lai, motor mawngtu nih motor a mawng lai, ralkap nih ral do awk ding a si. Zumtu Jesuh Khrih hnung a zultu nih cu mission tuah awk ding kha si ti khi kan theih ngaingai herh. Zumtu nih mission a tuah lo ah cu zeitluk in dah Pathian a ngaihchia lai. Jesuh Khrih nih hi pawl nih an kan thangṭhat lo ah cu lungto te hna khi ka dirter lai le ka thangṭhat lai, keimah ka thangṭhatter lai ti a si. Cucaah a zumtu mi zumtu kanmah nih mission nih kan tuah ngaingai herh ti hi ka run chim duh. A donghnak ah next. Cule Khrihfabu le mission hi ai separate kho lomi a si. Cucaah next. Khrihfabu ah hin mission thinlung lungput hi a alh a herh. Next. Next. Oh. Oh, Emil Brunner nih zeitindah a sim ti cu the church exists by mission just as fire exists by burning. Hika kan hmuh khawhmi cu zeidah a si ti cun meisa cu a alh a alhmi a um ruangah a um. Cu bantukin mission a um ruangah Khrihfabu zong hi a um ti a chim. Curuangah Khrihfabu timi hi mission he ai peh separate kho lomi a ṭhen khawh lomi a si ti hi kan hmuh. Next. Cucaah nihin ni ah kan dihlak in kan ruah dingmi cu zeidah a si ti ahcun zeitindah mission ka tuah khawh lai? Number three ta. Number hnih, keimah tel loin teh Pathian nih mission a tuah khawh hnga maw? Number thum, mission cu aho tuah ding dah a si ti hi kan dihlak caah kan ruah dingah kan nawn hna. A donghnak ah missionary a rak ṭuan dah a rak ṭuan balmi China i missionary a rak ṭuan balmi Henry Morrison timi kong he tlawmpal te kan chim lai le ka bia ka vun donghter lai. Henry Morrison hi China ah a upat pi tiang khi mission a ṭuan le cumi hnu ah kha a inn ah a rak lawi ṭhan. Cumi a lawi tikah zeidah a hmuh tiah cun President USA Theodore Roosevelt timi kha khua rak tlawng lio le minung tampi nih an rak hmuak. Minung tampi nih President a si ruangah kha an rak hmuak. Cule an rak dong. Cumi a hmuh tikah kha zeidah a thinlung ah a um ti ahcun Bawipa hi tluk in ka nun dihlak in na mission rian ka ṭuan, nangmah rian ka ṭuan, natein nihin ni ahohmanh dongtu ka nei lo tiin a lungrawk a riahsia ngaingai. Cumi caan lio ah zeidah a cang ti ahcun thawngpang pakhat a thei le Henry Morrison, nang cu na inn pei na phan hrih lo hi. Inn na phan tikah, na inn taktak na phan tikah minung tampi nih an hmuak te lai tiin aw khong aw thawng kha a theih tikah kha amah a lungrawknak vialte kha a tlau ṭhan le lunglawm takin inn ah a lawi ti hi kan hmuh. Cucaah mission a tuah taktakmi caah cu zeidah um ti ahcun vancung ram kan phan tikah Pathian nih kanmah caah a ṭha bik in an kan tuahpiakmi a um ti hi kan i hngilh lo dingah ka run, run chim ka duh. Cucaah tuni ka chimmi kha kan thin kan thinlung ah kan chia i mission cu mission lungput kan dihlak in kan neih khawh nakhnga Pathian nih a thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.